Hola, hola, muy buenas noches. De nueva cuenta con un tutorial más. Ahora el canto digno de alabar, un canto muy bonito de Jonathan Narváez, cantado por Atenas. Nosotros lo tocamos en el tono de do, en el tono de do te lo voy a enseñar. Es muy sencillo. Disculpa que ahí ando un poco mal de la garganta, así que se ha escuchado un poco más mal de lo normal. Los tonos que vamos a utilizar son do, la menor, fa y sol, nada más, incluso ese es el círculo. Y lo vamos a dividir en dos, ¿no? El verso, levanto mis manos, y el coro digno de alabar. Entonces empezamos en do. Y hacemos una pausa en sol. Levanto mis manos. No, sol. Cierro mis ojos. Te vas a la menor. Fa. Para proclamar tu nombre, Sol, Dios de poder. Ese es el verso y el coro te vas a fa, digno de alabar. Sol, Señor, gloria y la menor majestad. Sol, sean a ti, do. Y regresa, Rey de la creación. Por siempre, y te vas a do, amén. Y es todo, le puedes dar vuelta al coro, vuelta a los versos. Yo lo voy a cantar una vez completo, canto digno de alabar en tono de do. Levanto mis manos. Ojos. Para proclamar tu nombre, Dios de poder. Levanto mis manos. De alabar, Señor, gloria y majestad sean a ti, Rey de la creación, por siempre. Amén. De alabar, Señor, gloria y majestad sean a ti, Rey de la creación, por siempre. Amén. Y es todo el canto digno de alabar. Perdón, pues ahí la verdad estoy muy contento porque pues algo que empezó así muy sencillo, la verdad, tener 93, 94 suscriptores es bastante, la verdad, estoy muy contento. Celebraba 42 tiempo atrás y pues sé que tengo varios cantos ahí pendientes, el canto tuyo, el canto Si hubiera estado ahí, creo, y algunos que otros cantos. Ténganme paciencia, me fui de vacaciones y por eso estuve un poquito ausente. Pero pues poco a poco los iremos subiendo. Bendiciones, ya estamos acá de regreso.